Ашӏыжьых зыкъутэкӏэ утыхэр, моторхэр, телефонхэр, МПЩ, нэмыкӏ приборхэр. Къепсрэп нэфын зыхэмыт кӏорэп сыхьатыхэр. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Шапхъэ. Джымыкъо Джым, къысфэгъэгъу тхьаумафэм кином тыкӏошъущтэп. Сыда? Сэ командировкэ сэкӏо Африкэм. Оры! Сэ сыкъыбдакӏо хъущта? Ори? Ары шъхьаем Африкэ зыдэщыӏэр ошӏа? Ары. Мары! Хьау, джыри о уцӏыкӏущ. Ау тӏэкӏу нахь ины узыхъукӏэ, е Африкэ зытетым узынэскӏэ, ащыгъум уздэсщэщт. Ой! Эй! Тимэкъо Дим, о сыда пшӏэрэр? Ащ укъызгурыӏонэу сыфай, силъэгагъэкӏэ. Ышъхьагъ сынэсыгъа, хьауми сынэмысыгъа? Адэ о уилъэгагъэ ошӏа? Хьау. Ащыгъум апэрапшӏэу уилъэгагъэ зыфэдизыр тэгъэгъэунэф. О тхылъыр къэӏыгъи. Сим, таущтэу дгъэнэфэщт анахь лъагэм Африкэм ышъхьагъа, хьауми мы шапхъэра? Къызгурыӏорэп. Мыщ укӏоцӏырыплъэу ууфэу трубкэ ищыкӏагъ. А, сэ ащ фэдэ гъэтӏылъыпӏэм илъэу слъэгъугъ. Ащ хэтшӏыкӏыщт пкъыгъом ыцӏэр псы шапхъ. Зэрэпшӏыщтыр. Сэ сыдуи тэштэ, ащ псы итэгъахъо. Зы лъэныкъом нахьыб, адрэ лъэныкъом нахь макӏ. Джахэр трубкэкӏэ зэтэгъэубытых псыр рычъэн ылъэкӏынэу. Шъолъэгъуа, псыр чъагъэ, чъагъэ етӏанэ къызэтеуцуагъ. Псыр зы шэпхъэ гъэнэфагъэ нэсыгъ. Джары ренэу зэрэхъурэр. Псым игъунапкъэ зы лъэныкъо гъэнэфагъэм зытедгъэуцокӏэ, адрэ лъэныкъоми джа лъэгэпӏэ дэдэр къыгъэлъэгъощт. Сэ мы лъэныкъомкӏэ шапхъэм сылъыплъэщт. Фэсакъ, амэ псыр къикӏутыщт. Ной цӏыкӏу, уадэжькӏэ сыдэущтэу щыт? Сэ салъэныкъо псыр ишапхъэ тет. Джары, Димэкъо Дим, джы трубкэм ит псым уилъэгагъэ къегъэлъагъо. Адэ сыд? Африкэр зытет лъэгапӏэм джыри унэсыгъэп, Димэкъо Дим. Зыгорэкӏэ трубкэр нахь лъагэу тэрэӏэта? Уеплъыми хъущт, ау псыр пфэгъэделэщтэп. Олъэгъуа псыр зы лъэгапӏэм зэрэтет? Эх, ины сыхъуфэ бэ иӏэр джыри. Адэ картэр нахь лъхъанчэу къетэрэхьыха? Ар хьарамыгъэба? Ау нахь псынкӏэба? Сэ сыгу рихьырэ гущыӏэжъыр блэрэ еши зэпыупкӏ. Пшыным пай зэрашырэ ӏэмэ-псымэхэр тищыкӏагъэх. Анахь къызэрыкӏорэр линейк. Мыщкӏэ пкъыгъохэм ящыкӏагъэ зэгъэшӏэн плъэкӏыщт. Уахътэу кӏуагъэр сыхьатым къыуегъашӏэ. Спидометрэм Машинэ мычъыгъэм ибагъэ къегъэлъагъо. Электрическэ счетчикым унэм энергиеу щыкӏодрэр къегъэлъагъо. Шумомерэм анахь лъэшэу куорэр ыкӏи текӏырэр къегъэлъагъо. Ау штангенциркулымкӏэ псынкӏэу пшын олъэкӏы ахъчэ жъгъэйрэ пкъыгъо цӏыкӏухэмрэ. Ащ фэдэ прибор гъэшӏэгъонхэр лъэшэу тищыкӏагъэх. Шэпхъэ тэрэз зытымышӏыкӏэ, тыкъэзыуцухьэрэ ӏэмэ-псымэхэр зэхэтэкъощтых ыкӏи къэлэнлэщтых. Опа! Тат! Тат! Сыд адэ? Гъэшӏэгъоны. Зэрэхъурэмкӏэ о тӏэкӏу нахь улъаг. Ащыгъум сыздэпщэщтба сэри? Зэрэхъурэмкӏэ ары. Ура! Ары шъхьаем Африкэм кӏохэрэм мысымэджэнхэу уцхэр ахалъхьэх. О ухьазыра? А уцхэр ахауха? Кӏо ары, техьэгъу узым пай, бадзэу цэцэм пай, ар хъуажъэ къызыоцакъэкӏэ ащ фэдэу пшӏы къыпхаӏущт. Пшӏы? Пшӏы! Ы, тат, ошӏа, сысэмэркъэугъ сэ. Картыр тӏэкӏу къезгъэкӏотэхыгъ. Къызгурыӏуагъ. Сэри уц хэлъхьанымкӏэ сысэмэркъэугъ. Сыд, мастэр ищыкӏагъэба? Ищыкӏагъ, ау пшӏэп. Адэ тхьапша? Бгъу. Ар хъужъы къызыоцакъэкӏэ, мастэм ишӏуагъэ къэкӏощтэп. Ха-ха. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, ар шъэф ушъэф тишъэф.